G-20 apharman Guwahati arongsopi along kangni. G-20 amaya longwang tan pendering ko ebang pubang pie tumnang chetong dunji. Adim lake asam along rialong ajorni ke hot pona tengke kechengsi aphong non ke bang G thang achiklo ni phai hini pen ke thomar ni an. G-20 official website along pen ajorni pangdak dera phi Guwahati arongsopi arlo dode sang se pen sai kedeng. G-20 along athepi kedeng pon alam thilake One Earth, One Family, Lapen, One Future Pulo. Guwahati Municipal Corporation Penrong Sopi Arlo kapang tirasay kedeng an parta. Aliralon Penrong Sopi kape matpon theglong. Nason CCT ang kang pialong ke doara dapan pachini ponlo. Athenon ke bang G thang achiklo ni phai hini arni pen ke thom arni laki ke chingsia phong G20 amay do ponji. Bang sopor hodang tang pen ke bang amulu gatum ke ter ke ar kape theglong igede chiapan. Guwahati arongsopi along G20 amay kang nipon ason si. Y20 amay kapido ponji aphan sigdang pon ikom tanglo. Nason si G20 aphana bang kachingvai chingsa an parta halapu Y20 aphana bang ta kisi kedang pon abirta long pon. News Desk Report Biswanath Karbi Live.